kali ini kita mau masak cumi tempe. Ini bahan-bahannya ada bawang merah, bawang putih, cabai rawit, daun bawang, ini cuminya dan tempe yang dipotong-potong lalu digoreng. Sekarang kita mulai memasaknya yuk. Nah, pertama-tama kita siapin minyak sedikit aja buat numis. Yang pertama kita masukin adalah bawang putih. Bawang putih kita masukin. Nah, ini bawang putih kenapa pertama? Karena biar dia wangi dulu, lebih dulu matang daripada bawang merah. Nah, setelah ini udah sedikit harum. Cium gak guys? Teman-teman boleh masukin bawang merahnya. Kita masukin bawang merahnya ya. Harum kan? Harum gak jamaah? Harum. Nah, teman-teman ini tuh ditumis sampai dia matang wangi. Diaduk terus teman-teman. Ih, kelihatan mukanya. Kita aduk terus ya teman-teman. Jangan sampai gosong. Nah, kalau udah teman-teman boleh masukin cabenya dan daun bawangnya. Campur ya semuanya. Campur jadi satu, seperti kehidupan yang bercampur-campur jadi satu. Tawa mulu nih jamaah. Oh iya teman-teman, ini boleh sambil kita masukin cuminya karena tempenya udah kita goreng setengah matang. Tuh, teman-teman masukin cuminya. Ucut. Nah, ditumis oseng-oseng teman-teman sampai harum dan matang. Nah, setelah ini kita udah masukin tempe teman-teman. Setelah cuminya udah matang, kita masukin tempe dan jangan lupa teman-teman kasih air biar meresap. Harus pelan-pelan. Aduk. Kita kasih kaldu, kita kasih garam. Secukupnya ya guys. Dirasa sendiri aja ya teman-teman ya. Karena kalau ini bulan puasa jadi nggak bisa dirasa kira-kira. Terus kasih gula berapa sendok mah? Dirasa. Dikasih gula ini sedikit aja. Biar sedap teman-teman masakan kalau dikasih gula. 2 sendok kali guys. 2 sendok. Biar rasanya gurih-gurih. Nah, teman-teman ini Ada itunya ada. aja tuh. Ada pelurunya tapi yang Ya, sampai dia meresap. Harumnya tuh kecium nggak? Mas, jangan itu. Pasti kecium dong. Udah nggak sabar buat buka puasa. Bener guys, wangi banget guys. Ini sebenarnya banyak ya guys, cuman kelihatan dikit. Ya udah teman-teman gitu aja ya. Tinggal kita angkat terus plating deh, taruh di piring. Nah ini dia tumis cumi tempe udah jadi. Jangan lupa dicoba. Selamat menunggu azan maghrib.